wawa azifumu kodi azifumu pali mkulu wina wakeri amapita ku malocation osiyanasiyana amene kumamizi amakasaka anthu amene akuvutika, anthu amene ali ndi matenda okwiya kwambiri, matenda ovuta kwambiri ngati kansa ndi matenda ena ndi ena osiyanasiyana. Amabweretsa pa Facebook, kenako amapempha anthu akufuna kwabwino kuti awathandize. Tingoti amapanga ntchito zachifundo. Ndabwera ndi ka screenshot aka kuti akaone anzake mmene amapangira akafuna kupanga zinthu zachifundo. Akuluakulu, pali mbava zambiri zimabisala mu dzina la chifundo. Chisanzo zimene ankapanga azungu. Ankachoka kwawoko ankabwera ku Africa kumazijambula mapicture, ndomatenga mapicture aja kumapita nawo kwawo, kumakanena kuti ali ndi maorphanage amathandiza ana ovutika izi ndi izi. Ndiye kwawo kuja akapasa ndrama samabweranso ku Africa kuzathandiza ana aja, amazidya phu. Ndi zimene amapanga, idali business. Ndiye panopa zinthu zidasintha kuti uzipanga zimenezi ukuyena ukhale ndi Facebook page, ukhale ndi mafollowers ambirimbiri. Ndiye masiku oyamba umayamba kupanga ngati zachilungamo, abwera munthu unthandiza, abwera munthu unthandiza. Ndiye anthu aja akakukhulupirira umayamba nokuba. Ndi zimene amapanga. Ndiye palinso anthu ena amene amapanga zimenezi moyenera, amakhala ndi website. Ndinanena kale, ndabwera ndi nkhani imeneyi chifukwa chakuti Very Dark Man wapanga release video ya nyuwani imene akufotokoza mmene akugwisira ntchito ndalama zake zimene anthu amapanga donate ku account kwake. Video yake ndimeneyi akufotokoza kuti ku account kuja ndachosako ndalama zakuti, ndipo tagwisira ntchito is ndipo balance ndi ndalama mwakuti. Ndiye chonda akuluakulu pangani donate. Munthu amene amasala njira zachilungamo amabweresa kugulu. Amenewa ndi anthu amene amathandiza anthu, samapanga business m'miyoyo ya anthu. Ambiriwa ndakuba. Ndipo akuluakulu musavutike nkumatenga ndalama zanu kumathandiza anthu pa intaneti. Pokapoka munthuyo mumfikireni yonokha. Pokapoka anthu amene apanga postiwo ayike pa account ya munthuyo mwini wakeyo osati yawo. Fo anthu ambiri ayisandusa business, akufuna ndrama. Kupeza ndrama si chinthu cholakwika, komabe akuyenera kukhala straight chifukwa choti palibe munthu amene angapange chinthu chaulere. Ndiye ukakhala straight umamuuza munthu uja, mbale iweyo ukufuna anthu kuti akuthandize, foni imene ndigwisa ntchito ndi yanga, nthawi ndakupasa, china chilichonse ndigwisa ntchito changa. Ndipo ndrama zimene anthu akupatse ndizafunapo 30% ka 20%. Ndiye munthu uja avomereze. Akavomereza iwe apanga video icha. Ngati sanavomereze apite kwina kwake. Koma ukangopanga zinthu zija osamuuza munthu uja ndikutenga ndalama zija kumpasa zochepa, kumene kundikuba. Chifukwa chakuti munthu uja wangongwisa ntchito. Mukamapanga business yesisani kukhala wa straight, osamakhala opotoka, chifukwa choti mukaporoka ndikuti ndinu akuba. Ndinu akuba straight. Ndiye mukamba kuba anthu adzasiya kukhulupirirani, business izaduka. Esesani munchina chilichonse chimene mukupanga, fotokozereni munthu uja. Uzwa chani mbali, ndikupangira post video yako, koma kupanga post ndimalipirisa, mtengo wake ndi umenewo. Ndipo ndrama zimene upeze ineyo nzafunako ma percentage akuti. Kupanga ntchito imene ngati business si vuto. Wina aliyense amaziwa zokuti sungamangothandiza anthu opanda kupeza china chake. Alipo ndithu anthu ena ake amathandiza anthu opanda kena kake kupezapo. Alipo, koma ndi anthu oti life yawo ili bwino, china chilichonse ali nacho. Ndiye iweyo ngati life yako sili bwino, ukuyenabe udalire pamene paja.